Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan'a özel içli köfte tarifimle geldim. Bütün püf noktalarıyla anlattığım videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 1 kilo çiğ köftelik bulgur, 1 bardak irmik ekliyorum. 1 yemek kaşığı kadar pul biber, 1 yemek kaşığı kadar da tuz ekledim. İsteğe bağlı olarak isterseniz karabiber de kullanabilirsiniz veya kişniş de ekleyebilirsiniz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra 3 bardak kadar ılık su ekliyorum. Suyu kaynattıktan sonra bir 5 dakika kadar beklettikten sonra kullanıyorum. Bulgurların hepsinin ıslandığından emin olun. Kaşık yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Kullandığım bardak ölçüsü klasik 200 milimlik bardak ölçüsüdür. Bulguru iyice karıştırdıktan sonra üzerine bu şekilde bastırıyorum ki bulgurlar çok aşırı şişmesin. Bu şekilde bastırdıktan sonra yaklaşık 1,5 saat kadar dinlendiriyorum. Bu arada ben de iç malzemesini hazırlamaya başlıyorum. Dilerseniz bir gece öncesinden de yapabilirsiniz. 1 kilo kadar kıymayı sıcak tavanın üzerine aldım. Yüksek ateşte kıymayı kavuruyorum. Kavrulmaya başladıktan sonra 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyip 2-3 dakika kadar daha kavuruyorum. Ben içli köfteye genellikle tranç ve döş etini karıştırarak hazırlatıyorum. Yarım kilo döş, yarım kilo da tranç ekliyorum. Tereyağını ekledim. Tereyağını ekledikten sonra 2-3 dakika kadar kavuruyorum. Bir yandan yarım kilo kadar soğanımı çok da küçük olmayacak şekilde doğradım. Kıymayı kavurduktan sonra soğanları da ekliyorum. Dilerseniz ayrı olarak da kavurabilirsiniz. Herkes kendi damak tadına göre iç malzemesini hazırlayabilir. Bu konuda çok fazla soru alıyorum ve çok fazla öneri alıyorum. Soğanı önceden kavuran var, sonradan kavuran var, ayrı ayrı kavuran var. Herkes dilediği şekilde iç malzemesini hazırlayabilir. Soğanlar pembeleşmeye, yumuşamaya başladıktan sonra tuzunu, pul biberini, karabiberini ekliyorum. İsterseniz reyhan da kullanabilirsiniz. Reyhan da çok yakışıyor. Sipariş olduğu için ben reyhan eklemedim. Müşterinin isteğine göre hazırlıyorum. Baharatlarını ekledikten sonra 2-3 dakika kadar şöyle bir karıştırıp ocağın altını kapattım. İç malzemesi tamamen soğuduktan sonra yarım demet kadar maydanoz, 1 bardak kadar da ceviz ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tamamen soğuduktan sonra kullanıyorum. Eğer kullandığınız kıyma yağ bıraktıysa tencereyi mutlaka yan bırakın. Fazla yağ bir kenara toplansın. O yağ içli köftenin içerisine girerse kesinlikle çatlatacaktır. İç malzemesini kenara aldım. Dinlendirdiğim bulgurlarımı çiğ köfte tepsisine aktarıyorum. Elinizin altında varsa mutlaka çiğ köfte tepsisinde hazırlayın. Bulgurları güzelce açıyorum. Tam da bu aşamada belirtmek istiyorum. Eğer acemiyseniz mutlaka 2 adet yumurta kullanın. Ben 1 adet kullanacağım. Elinizin altında varsa bulguru ıslattığınız zaman mutlaka 1 bardak da kitel bulgur ekleyin. Kitel bulgur eklediğiniz zaman daha kolay kıvam alacaktır. Yine acemiler kesinlikle kullansın. 1,5 yemek kaşığı kadar karışık salça kullanıyorum. Salçalar ev yapımı olduğu için tuz miktarını ona göre ayarlıyorum. Yarım bardak kadar da galeta unu ekledim. İçli köfte ustasından aldığım bir püf noktası. Çıtır çıtır olmasını istiyorsanız galeta unu kullanabilirsiniz. İlerleyen dakikalarda yarım bardak kadar da un kullanacağım.
Malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Suyu ilk etapta bol bol kullanıyorum. Gördüğünüz gibi avuç avuç kullanıyorum. Bulgur yumuşamaya başladıktan sonra sadece elimi ıslatıyorum. Bulgurun kıvamının kaçmamasına dikkat edin. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta, püf noktası sudur. Eğer suyu kaçırırsanız içli köfte yaparken de çatlar, kızarırken de çatlar. O yüzden dikkatli bir şekilde kullanın. Eğer robotta da hazırlamak istiyorsanız yine aynı şekilde bütün aşamalarını takip ederek suyu dikkatli bir şekilde kullanın. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Yarım bardak kadar un ekliyorum. Hiç un eklemeden de yapabilirsiniz. Eğer istemiyorsanız ben un eklemeden de çoğu zaman yapıyorum. İçli köfte yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta, güzel bir şekilde yoğurmanız gerekiyor. Yoğururken gücünüzü kullanmanız gerekiyor. En az yarım saat, en fazla da 1-1,5 saat kadar yoğurmanız gerekiyor. Bilek gücünüze bağlı olarak. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. İçli köfte hamurunun kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir şekilde kıvam almaya başladı. Yaklaşık yarım saat kadardır yoğuruyorum. Test ediyorum. Eğer açarken yırtılma, çatlama, patlama olmuyorsa bu kadar yoğurmamız yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde açıldı. Bir 5 dakika kadar daha yoğurdum. Toparladım. Toparladıktan sonra üzerine ıslatıyorum. Üzerini mutlaka bir poşet ile kapatın. Kuruma yapmasın. Hamurdan bir parça koparttım. Cevizden biraz daha büyük olacak şekilde. İlk etapta yuvarladım. Daha sonra silindir şekline getirdim. Parmağımı ve avucumu ıslatıyorum. Yavaş yavaş bastıra bastıra açıyorum. Yaklaşık 1,5-2 yemek kaşığı kadar içten koyuyorum. Yavaş yavaş döndüre döndüre kapatıyorum. Fazla olan kısmı alabilirsiniz. Bu içli köfte hamuruna dilerseniz galeta unu eklemeden haşlamalık olarak da yapabilirsiniz. İçli köfte yaparken eğer içli köfteyi açarken, kapatırken zorlanıyorsa, paramparça oluyorsa tabii ki de haşlarken de kızartırken de yine aynı şekilde paramparça olacaktır. Dikkatli bir şekilde izlerseniz açtığım zaman da kapattığım zaman da kesinlikle patlama çatlama olmuyor. Ufak tefek çatlaklar olabiliyor. Onu da elimle kapatıyorum. Bu hamur isteğe bağlı olarak daha da açılabilir ama müşterilerim tamamen kıyma yemek de istemiyorlar. O yüzden kararında açıyorum. Ne ince ne kalın olacak şekilde. Elimi az az ıslatarak çatlak olan yerlerini de bu şekilde düzeltiyorum. İçli köftelerimi hazırlamaya devam ediyorum. Videonun çok fazla uzun olmaması için bazı kısımlarını hızlı bir şekilde atladım.
Sipariş olduğu için haşlayıp kızartmadım dilerseniz diğer tariflerimden haşlanmış ve kızartılmış haline bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.